សួស្តីបងប្អូនទាំងគ្នាឥឡូវយើងមកចាប់ផ្ដើមកម្មវិធី Photoshop របស់យើងនៅលំហាត់ទី1បន្ទាប់ពីយើងបានស្គាល់នៅ tool មួយចំនួននៅក្នុងកម្មវិធី Word របស់យើងអូខេឥឡូវយើងបើកកម្មវិធី Photoshop របស់យើងមកបាទគឺទទេស្អាតបែបនេះក្នុងលំហាត់ទី1ខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនពីរបៀបនៃការធ្វើផ្កាបែបនេះបាទធ្វើផ្កាបែបនេះថាតើយើងធ្វើបែបណាដើម្បីចេញជាតម្រងផ្កាបែបនេះបានអូខេឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមតែម្ដងអញ្ចឹងខ្ញុំអូសផ្កានេះដោយសារខ្ញុំមានស្រាប់ខ្ញុំយកដាក់នៅក្នុងកម្មវិធី Photoshop បាទបន្ទាប់មកយើងនឹងទៅធ្វើទាំងអស់គ្នាបាទឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើម copy បាទ copy background របស់វាមកបាទយើង copy background ដើម្បីយើងធ្វើតាមអញ្ចឹងយើងចុច Ctrl A CN នៅលើ keyboard បាទ control ម្ដងទៀត control A C control A C N បាទគឺយើងអត់ចុចជាប់គ្នាទេគឺយើងចុចមួយមួយយើងចុច control ជាប់ហើយយើងចុច control យើងចុច A មួយបន្ទាប់មក C បន្ទាប់មកស្រា N បាទវានឹងបានតម្រង់បែបនេះហើយបើសិនជាយើងចង់បានប្រវែងម៉ានកពស់ប្រមាណគឺយើងអាចមើលនៅក្នុងនេះដូចគ្នាបាននេះគឺ10 11អាហ្នឹងបដោយកពស់926ហើយ solution របស់វាគឺ300បាទអញ្ចឹង solution យើងយក300មកហើយវាជា pixel អូខេបាទវាបានជាតម្រង់ផ្ទៃសរ background បែបនេះឥឡូវបើសិនជាយើងយកតម្រង់ផ្ទៃกระดาษអាចទូទៅយើងយកតាមកម្មវិធី Photoshop របស់យើងបានអត់បានបាទគឺយើងយកតាមនេះបាទយើងយកតាម file មកយកទៅថា new បាទហើយយើងកំណត់កន្លែងនេះមកបាទដាក់ប្រវែងបដោយរបស់វា10 11កពស់926 solution បាទដោយសារខ្ញុំយកភាសាឲ្យវាជាប់ឲ្យរហូតបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចុច OK បាទគឺបានដូចគ្នាបាទតម្រងហ្នឹងបានដូចគ្នាអូខេឥឡូវយើងយកតម្រងមួយគេហៅថាតម្រងបាទនេះបាទ elliptical margin នេះ margin tool នេះបាទយើងយកមកធ្វើការគូវាបាទយើងយករង្វង់មូលនេះមកបាទយើងគូវាទៅជារាងប៉ោងក្រពើបាទរង្វង់បែបហ្នឹងមកបន្ទាប់មកយើងបង្កើត layer មួយបាទបង្កើត layer មួយហើយយើងចាក់ផ្ទៃ background បាទផ្ទៃ background គឺពណ៌ក្រហមបាទខ្ញុំទាញផ្ដាច់នេះសិនមកបាទអញ្ចឹងយើងទៅចម្លងបាទចម្លងផ្ទៃ background យើងចុចនៅលើនេះបាទ tool brush tool ហ្នឹងសំទោស eye dropper ហ្នឹងបាទចុចលើវាមកបន្ទាប់មកយើងយកពាក្យចុចនៅលើអាផ្ទៃក្រហមដែលយើងចង់ចម្លងយកមកហ្នឹងបាទដាក់ចំវាមកហើយចុចលើវាបន្ទាប់មកយើងបង្កើត layer រួចហើយយើងចុចកន្លែងនេះបាទថងទឹកឬក៏យើងហៅវាថាជា gradient បាទយើងយកក្រមនេះមកបាទនេះបន្ទាប់មកយើងយកវាមកចាក់នៅលើហ្នឹងតែម្ដងបាទអូខេអញ្ចឹងវាចេញជាតម្រង់បែបហ្នឹងបន្ទាប់មកយើងឈប់អាទៅណាគឺយើងត្រូវចូលទៅ select សិនបាទ select បន្ទាប់មកយកពាក្យថា modify បាទកន្លែង modify ហ្នឹងគឺដើម្បីបង្រួម select ចុះមកក្រោមយកពាក្យថា contract បាទនេះបងប្អូនតាមឲ្យទាន់មកបន្ទាប់មកយើងយក8ហើយយកពាក្យថាអូខេនោះselectរបស់យើងវានឹងធ្លាក់ចុះមកក្រោមបាទ8pixel ចឹងមកបាទអញ្ចឹងយើងចុច delete លុបនៅលើ keyboard របស់យើងបាទគឺយើងលុបផ្ដាច់ចោលបន្ទាប់មកយើងធ្វើការដោះ select បាទហើយយើងទៅកន្លែង select វិញបាទបន្ទាប់មកយើងចុច control អក្សរ T ក៏បានបាទដោយសាររបស់ខ្ញុំ setup ហើយខ្ញុំក៏ចុច select វាចេញ control អក្សរ T វាលើហើយខ្ញុំដាក់ឲ្យវាចេញជាសញ្ញាព្រួញកែងកោមបែបនេះយើងទាញវាធ្លាក់ចុះក្រោមចេះមកបាទហើយយើងចុចផ្ដាច់
internally keyboard bà dừng chụp đại với máu bà chụp đại máu này cứ phát đại trên giờ tầm rộng bạn này bạn tọa máu dừng chơi control set bà đồng bài vector tầm rộng đàm vĩnh bà bạn tọa máu dừng chơi control C bà hai năng asso L bà control C L asso T bà dừng cho lên layer sẵn bị score đấy bà chơi control L C asso T bà chơi máu bà chơi toa tại virus trùng vinh tới ban dương lên chơi bà dương mới ta xong hay cứ dương lên chơi bà tâm rộng bạn này chẳng những ban chia lạc là mô ca bạn này hỏi tổ móc dương trâu phơ ca mệt với chỗ này đầm bay đạo vi trong cần đá bà đạo vi trong cần đá chẳng nhóm à sẽ lại lưu viên máu tổ móc nhóm chơi do phía thang control là sổ y bà control sổ y rứa coi dương cho nì dương sẽ lại hỏi dương cho mà sẽ làm rồi nếu do phía thang mệt layer của bà này đôi khi nè bà chẳng nó phía để dương mệt layer hỏi dương chọn ở việc đã chọn trong này cả đá cứ dương cho layer để dương đập ca nắng hay năng cho background bà hai dương cho lại nè bà tầm rầm vía và đôi tầm rầm trên sẽ làm được nông cam vậy thì vượt Excel tôi tới đây thế tụi móc dương chơi chào mối đạn là lơ bảy cào này và tụi móc tiết dương từ mơ là lơ tây bảy cào bảo dương tha ta vì po ấy bà này cứ po lương và bạn này bà lương chắc chẳng dương tây chầm lòng po nó do mà chạy là lơ bảy cào bảo dương và chẳng dương chùm lòng bóng đôi khi nè bạc lại chùm lòng bóng lại nè chạy lưu viên máu tôi mới chạy lại à như máu hơi dương chạy lưu viên và vì chanh bóng bạc nè và chanh bóng bạc nè tôi mới dương chạy bóng và chạy bóng cái dương do thông tắc và lại credit nắng và chạy lưu viên nắng rồi coi dương chạy lưu khi bọt bảo dương họ chỉ hai dân chạy được về máu, ba chân po máu, ba dân bàn po và nặng hói, bàn to máu dân chỗ từ bịa tha filter, ba do bịa tha filter, do bịa tha lifestyle, ba mong po mời toán lifestyle, ba trong lòng ắt chún, to máu dân do bịa tha nè extrude, ba extrude nè bà extrude tổ mọc tiết dương vô cái lại này bà dương kri lên này dương mình phơi ấy chẳng ở thế bà dương cho cái lại solid front face bà nhân dương select lên năng máu hai dương vô phía ta ok bà nốt tâm rong năng vi chạy nhau dương chụp tay là cái nào ắt bạn bà ắt bạn thay mặt đòn còn tháp tay ắt bạn bao dương vi ắt sao bà nhân dương chọn ơi à tay bạn bảo dương po sát cứ dương do cài ở vị chạm á bà cài ở vị chạm á tầm rộng bảy cào nó cứ chạm á cứ về chạm tam năng ấy bà chạm tam năng ấy bà ok lùm hạt bảo dương và pan nắng bà hay bà sân dị miền trầm ngó bằng phần ai xuống khi ông mình tham thiết bà dương miền cần lưu tại pi thế bà sản phẩm bằng hàng cho đầu bằng ôn trong bằng ôn bởi sân chia ai khai plex ai có tra tốt nó nông xịp hợp bàn và hay cầm plex chui cho subscribe sản phẩm bằng ôn là đại bản toàn bàn subscribe hay năng đã rụp cần đăng làm bây giờ tụi bàn chụp này đăng thamay rừng có đôi chia video thamay đại khi bàn bằng họ ở con